Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، خصوصا على نعمة الإيمان والإسلام والعلم والهداية. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال تعالى في القرآن الكريم: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang tiang hormati inaq amaq, pemuka agama, pemuka masyarakat, pelapuq keluarge siq berkesempatan hadir dalam acara pengajian subuh di pagi minggu ini, nggih. Jadi, insyaallah, tema siq tebeng tiang niki, nggih, merupakan tema yang sangat sederhana, yakni hubungan antara syahadatain, kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yang kaitannya dengan kebersihan dalam kehidupan sehari-hari. Dah, jadi mungkin tiang mulai dari membacakan hadis ke-23 di hadis Arba'in, nggih. Niki yang menjelaskan tentang hubungan iman atau hubungan syahadatain dengan kebersihan. عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان. Suci itu, bersih itu adalah sebagian daripada iman. Nah, niki kembali kepada apa yang kita bahas tema pertama, nggih, syarat sebagai dengan Islam niki pertama adalah asyhadu an la ilaha illallah. Seolah tenyaksian diri, tembadaq diri bahwa setetu-tetu Allah siq sembah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiada Tuhan selain Allah Ta'ala. Aran nyembah ni kan ye lueq gati, ye luas gati, ya. Mu entan te beribadah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tulen-tulen te beribadah maraq entan ti siq tajar siq Rasulullah. Jadi, ndeq cukup dengan asyhadu an la ilaha illallah doang. Bahwa ite wudu, ite bisoq meneq, bahasa kasar nggih, ite sembahyang, ya, selapuq kegiatan kebersihan siq tegawe, ngajar bayi baloq te siq meneq, masih ante siq niatan la ilaha illallah, bahwa pegawean nu tulen sebagai bentuk penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki kaitannya secara umum dulu nih, bahwa kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, tidak ada tujuan dalam kegiatan siq tegawe, baik tengaji mangkin, mulai lekan te siq uras, tindoq, bisoq meneq, selapuqne, kecuali memang dihajatkan sebagai bentuk ibadah, bentuk entan te mele taat ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kaitan pertama. Kemudian, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, setetu-tetu entan te siq gen bebisoq, entan te siq gen mersiq diriq maraq wudu, maraq mandi wajib, maraq mandi sunat ni, ante siq tulen nurut ngumbe entan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyontohin ite. Karena kebersihan ni kan ye umum deh. Bersih tangkong te ndeqne bais bersih. Tetapi bersih yang dihajatkan ini adalah anten bersih maraq entan siq tajar siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang pembahasan tentang kebersihan ni ye lueq gati dengan. Amun leq kitab Taqrib doang siq girang aji, girang taji aji ini dah sampai 10, 12 lembar kebersihan doang. Siq luasne dengan tentang kebersihan. Laguq mangkin yang tiang bahas adalah hal-hal yang sangat pokok sekali, isiq girang terjadi kesalahan dalam tegawe kebersihan ni ya. Sendeq teman lanjut, memang kebersihan ni kan secara umum ante siq bau bersih secara fisik, siq kelihatan, dan bersih sampai ke hati nurani. Nah, belo nanti sekat dibalik gen tutuq ya. Nah, fokus pertama kepada bersih niki tentu bersih dari apa? Amun secara fikih ni, amun secara fikih niki bersih dari hadas dan najis. Nah, kereng tersebut. Kereng tedenger nih, bersih dari hadas dan najis. Araq due dengan amun secara fisik, insyaallah nih. Nah, apa beda hadas ngan najis? Nah, ni perlu tebedaang sekediq, girang telupaq. Tetep tedenger teajar laguq kegirang telupaq. Apa beda hadas kance najis? Amun hadas ni, amun secara modokne tepersiq isiq ibadah. Maraq wudu, mandi wajib, ie siq temersiq hadas. Amun najis, tepersiq isiq benda, tepersiq isiq aiq, tepersiq isiq batu, tepersiq isiq barang siq bau menyerap. Nah, ie aran najis, ya. Maka secara modokan, amun dengan toaq laeq bejoraq, maka tombong te ngentut, laguq muen te tebisuq pas wudu nu. Ni padahal tombong te ngentut. Atau ite bekenturan kance dengan nine, imen te bekenturan maka lekan mue sampai nae tebisuq. Aran ndeq kepenejis, ite berhadas. Ni, nah, ie kire-kire perbedaan, ya. Baru ie siq kate kelain, ni. Nah, muq endah siq aran najis ni, nah, kance hadas ni kan ie bede, ni. Mulai neke tebahas juluq lekan najis, ni. Secara umum lueq salaq anta tebisuq najis dengan, ni. Kumbeqne, pertame dengan siq kekurangan ilmu, siq kedue kance siq girang gati teremehan, ya. Padahal sebut di kitab lain, "At-tahuru miftahus shalah," dalam hadis lain, di. Wudu atau bersih itu adalah kunci daripada ibadah. Misal bedeang te motor bagus, kuncin telang, ndeq tao bae jok bembe, di. Jadi pade maraq ibadah ngumbe-ngumbe gen te khusyuk tat sembahyang, ndeq naraq sah sembahyang te amun ndeq mulai lekan bersih juluq, ya. Nah, bersih pertame tentunya dulu bersih dari najis niki juluq, nggih. Ngumbe tat bisuq bersih diriq dari najis, secara umum entane adalah antin siq najis nu tedatengan isiq aiq. Nah, ie kate teajarkan, nggih. Najis tedatengan isiq aiq. Ndaqn kebalik, ya. Ndaqn najis datengan aiq, jari mutanajis aiq nu, ya. Nah, maraq misal tebisuq meneq. Nah, maaf niki antin siq amun tiang nyaranin, amun bau tepedasin, tengat tulen-tulen anak jarinte kan ndeqn selapuqne kan. Bau mengaji leq madrasah, mun ndeqn selapuqne endah isiq merhatian aranne masih beciq. Antin siq perhatian ngumbe tan meneq, nggih. Separo kan ampure nggih demakne aiq kadu ime kanan, ie kanun bisuq diriq kadu ime kanan nu kan. Amun tegen contohin nggih. Dah ie kadun bisuq anune nggih. Kadu ime kanan nduk mutanajis selapuqne nggih. Nah, jadi entan tegen ajar bije jarinte tentu antin siq barang najis nu tedatengan isiq aiq, ya. Ngumbe entan tentu tesiram, nggih. Ande tegen cara sederhana entan meneq siq meme misalkan. Imene bedemak kadu ime kiri, ime kanan datengan aiq kadu ime kanan, antis tebisuq, nggih. Nah, niki kire-kire cara sederhana. Nah, kemudian siq kedue dalam membersihkan najis niki araq teparan aran istinja, araq teparan aran membersihkan najis secara umum. Nah, amun istinja khusus jok kubul dan dubur, balen peneq kance balen sugul kotoran, nggih, ie aran istinja, ya. Laguq ampun bekadu istinja siq kadu batu no adalah amun ndeqne mersit peneq kance tai secara gampang nggih. Nah, jadi ndaq kasar-kasar kemudahan tesi ngerti nggih. Jadi niki yang tesi bedaang ya. Jadi amun istinja kanggo tekadu batu, kanggo tekadu tisu khusus di bagian keluarnya kencing dan berak doang. Di luar itu ndeqn bau tekadu tisu. Sehingga apek-apek isiq anak beciq kan, anak temeneq, anak tenait, tesugulang pempesne bayah tebisuq-bisuq kadu tisu jari, ndeq neman jari, nggih. Ie aran masih najis hukumiyah dengan, ndaq kan wah bersih, masih najis hukumiyah. Kumbeqne, sengaq siq tebisuq leq pempes no kan leq tombongne. Amun araq istinja nu kan leq luang taine doang, secara modok nggih. Ie siq kanggo tekaduan siq tisu, ya. Siq cukup kadu tisu atau batu, amun leq istinja niki dah. Nah, ie siq girang salaq nggih. Terus misal siq anak beciq kan, siq anak beciq sugulan pempes, tebisuq kadu tisu basah ndeq neman suci. Bisuq kadu tisu kering ndeq neman suci. Nggih. harus tesiram siq aiq, ye kerana aiq mendatengan najis. Tesiram siq aiq juluq. Ha, amun siram siq aiq, ie ampoq celep jok bak mandi, nggih. Ndaq sampe kan nun bukaq tisu, nun persiq tai kadu tisu dah, ampun langsung celep anakne jok bak mandi, sebak aiq no milu mutanajis. Bareh teteger siq papuq siq gen sembahyang, milu mutanajis pakaian papuq. Jadi, ye naraq gune papuq wah bersih, gen negel baine siq gen lalo sembahyang. Atau teteger inene siq anakne jeken sembahyang, batal sembahyang inen masih sengaq berhubungan kance najis. Ya. Sangat sederhana tetapi tulen harus teperhatian diriq. Mumbe tat bisoq diriq lekan najis niki. Ni sepaling pertama deh. Dah. Ye teparan aran mensucikan diri dari hadas, dari najis ni. Termasuk dalam pertama beruna pembahasannya istinja. Bersuci dari kencing dan berak. Si kedua, mersiq najis secara umum. Ha, kadang tedait kesalahan leq masyarakat mersiq najis secara umum. Misal, mersiq sangkok, nggih. Sangkok mun wah kene peneq, dah, telap-lap doang, ndeq cukup. Nggih. Dah, atau telangsung siram peneq nu, salah. Jari mutanajis, sebalin te selapuqne. Tesuruh siq ulama ante tembisoq najis nu, pertama adalah menghilangkan ain najis. Nah, misal peneq kan, tekeringan peneq siq lap juluq ape-ape. Amun leq sangkok terutama kan, amun wah bersih, amun wah bersih siq lap beruq no, kareng tesiram doang. Aiq siraman lekan najis hukumiah, insyaallah hukumne musta'mal. Nggih. Amun musta'mal jaq dakaq telap, bareh ndeq tulaq nyapu dateng luah. Cukup nggih. Laguq syarat pertama, ante siq telangan ain najis beruq no, baik kotoran peneq maupun tai, mun wah bersih, ie ampoq tesiram terus kadu aiq, nggih. Nah, ante dateng aiq atau tebisoq empaq, kan kadang teajar nggih. Bisoq empaq, dendeq sampe empaqne tetelap jok aiq. Empaq no masih bedaraq kan? Ie datengan najis nggih. Nah, amun najis datengan aiq, mutanajis jari aiq. Atau maraq nengke malik contohne, ite-ite siq rate-rate bedeang mesin cuci leq bale kan? Nah, amun te bedeang mesin cuci leq bale, dendeq sampe aiqne tepejulu ampoq pakaian najis no mudian, selapuqne mutanajis tangkong-tangkong no nggih. Amun mele simpel memang sepaling bagus jaq persiq juluq leq luah kan. Kotoranne persiq juluq ampoq tembang jok mesin cuci, ye sepaling maiq idapne. Laguq amun misalkan gen dalam keadaan repot, pejuluq tangkong juluq ampoq mudian aiqne. Ya. Nah, persiq dalam bak cuci no, yang kemudian tutup keran, ya, malik jaq cuci ni, insyaallah bersih. Yang penting syaratne anten aiq mendatangi najis. Air ni harus dalam bentuk mengalir. Nah, niki kira-kira dalam hal membasuh najis, nggih. Nah, secara umum laun tentunya, amun siq kurang jelas kan bau te tuan-tuan, nggih. Selepas dari itu, wah siq bisoq najis, ndeq tecukup dengan demikian, malik telanjutin jok membisoq hadas, nggih. Ya dah, membersihkan hadas niki dengan ibadah. Amun te batal wuduq te, tentu dibasuh hadas itu dengan berwudu. Nah, niki nggih. Jadi, wudu itu adalah rangkaian kita membersihkan diri dari hadas. Tentunya syaratnya harus bersih dari najis dulu nggih. Wah bersih lekan najis, yang bersih dari hadas. Nah, niki kira-kira nggih. Nah, kemudian selanjutnya, nah, kita bahas sopoq hadis ante tesiq geneam wudu nggih. Dah. Ya. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا توضأ المرء خرجت ذنوبه من سمعه وبصره ويده ورجليه. Nah, niki terutama nggih. Jadi, kaifat wudu secara umum wah tebahas, cuma makin lebih detail sekediq dalam menghubungkan antara wudu dengan Allah Taala niki. Jadi, dengan bilang tewudu, no tebisoq iman te, dah. Sai-sai wudu kemudian bisoq imanne sugul dose, nggih. Telang dose te langsung pukat wah wudu no. Wudu bisoq iman te sugul dose siq wah gawe siq iman, nggih. Dah, sugul dose te siq wah bekenturan kance dengan siq ndeq tekanggo bekenturan kance ie. Sugul dose te gere-gere te wah ngempuk anak beciq misal dan sebagainya, nggih, dah. Terus tebelai bisoq muen te dah, sugul dose te lekan mate siq uwah ngengat siq salaq, nggih, idung dan sebagainya. Pokok selapuq anggota tubuh saq tebisoq dalam wudu no, insyaallah ie ngapus dose kesalahan saq nuh gaweq siq anggota tubuh. Ya. Jadi dalam kitab ni tejelasin bahwa laeq ceritene dah syariat wudu ni berlaku lekan malaikat juluq. Ya. Waktu no malaikat ketika teperintah siq Allah Ta'ala, "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة." Waktu Allah Ta'ala ngumuman, "Eh, kelapuq malaikat, nengke aku gen minaq presiden. Presiden ni kupinaq lekan manusie." Firman Allah Ta'ala jok malaikat ni, dah. Nimbal kemudian sebagian malaikat ni, "أتجعل فيها من يفسد فيها?" Ya Allah, maka manusie depinaq jari presiden leq dunie ni. Manusie no gen minaq kemungkaran doang leq dunie. Dah. Sengaq siq tetimbal Allah Ta'ala kemudian murka, sili Allah Ta'ala jok malaikat, sebagian malaikat kemudian dibinasakan, salah sebagiannya diampuni Allah Ta'ala. Salah sopoq lekan malaikat saq teampunin no tecerita tene adalah malaikat Mungkar Nakir. Deh, ie teampunin siq Allah Ta'ala dengan syarat tesuruq ie wudu. Ya. Tesuruq nengke malaikat Mungkar Nakir wudu tono. Amun wah wudu kuampunin dose salaq. Nah, jadi insyaallah berkat wudu ni teampunin dose salaq te siq wah tegaweq, kance siq ndeqman tegaweq. Makan siq ndeqman tegaweq tersebut sengaq insyaallah amun tuah wudu dengan bersih pikiran, bersih ate, deh. Mule siq gen sili-sili amun tuah wudu dengan burung tesili jadi burung tegen salaq. Nah, niki kira-kira dalam hal berwudu ni, sehingga perlu tedatengan niat angen saat berwudu no anti siq araqan Allah Ta'ala. Mule lekan temajeding. Temajeding, "اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث." Misalnya, masih ada doa Arab kan, Arab nekan, amun bahasa Sasakne, "Ya Allah, jauhan kaji lekan setan siq kirang ganggu kaji dalam perbuatan buruk." Lekan temajeding. Mulai temeneq kan, selesai temeneq, dah, "Ya Allah, persiq kami lekan selapuq keburukan siq pinaqne isiq farajne kan, deh, dose zina, ya." Nah, jauhan bae ite lekan dose-dose siq tegaweq isiq faraj, ya. Deh. Kemudian setelah siq no, dah, mulai ite bisoq ime, deh. Iket bisoq ime mun ndeq taoq doane niatan diriq, "Ya Allah, ampunin dose salaq siq pinaq siq ime ni," deh. Terus mulai tembisoq mue, dah. Ampunin dose salaq siq pinaq siq, atau bekumur te kan. Ampunin dose salaq siq pinaq isiq elaq te siq kuat ngeraosin dengan dan sebagainya, ante siq datengan, ya. Datengan doe setiap te berwudu. Ya. Terus mulai tembisoq mue ante tingat Allah Ta'ala, ante siq tekican bae, udah. Pemikiran-pemikiran te siq positif. Dendeq tegati mikiran-mikiran isiq kurang kena, ya. Terus bisoq ime ate, pokok selapuq kegiatan siq gaweq te no ante siq niatan diriq dalam hal-hal kebaikan. Deh, bisoq ite ime, "Ya Allah, laun amun kuleq akhirat, icanin gamaq suratan tebeng kadu ime kanan, pasti teteme surge. Jauhan bae," bisoq ime kiri, "jauhan bae ya, ante siq tebeng suratan tite kadu ime kiri." Ie kadu niatan deh. Ndaq sampe teme nerake. Bisoq totak dengan terus, "Ya Allah, kecanin kaji mikir siq kena, deh. Mikir-mikiran siq ibadah, dendeq tepikiran dunie doang." Terus selapuq tedoean dalam hal berwudu no sampe tembisoq nae, deh. Bisoq nae kanan, "Ya Allah, jalankan ite antit isiq lekaq dalam-dalam kebenaran." Terus amun bisoq nae kiri, "Ya Allah, icanin kaji jauhan diriq kaji lekan pegawean-pegawean isiq lenge." Terus tebedoe, ya. Insyaallah amun ngenun tate berwudu, bareh pas sembahyang khusyuk ite sembahyang, insyaallah. Deh. Muq endah, amun te berwudu maraq beruq no, deh, selapuq dose salaq te insyaallah teampuni siq Allah Ta'ala. Dah. Nah, siq penting selain siq nu endah, ingat pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jok Sayyidina Anas ni, "إن استطعت أن تكون أبدا على وضوء فافعل." Amun mampu Anas wudu tetep, batal wudu, wudu malik, batal wudu, wudu malik ni. Ya, dah. فإن ملك الموت إذا قبض روح عبد وهو على وضوء كتبت له الشهادة. Sehingga amun te meninggal dalam keadaan siq dawam wudu no, pasti gen te mate dalam mate syahid. Ie siq teharepan kan, antiq siq meninggal bae dalam keadaan mate syahid. Muq endah amun te berwudu, deh, selapuq insyaallah terlindungi, tedateng malaikat ngelindungi te. Jadi intinya saat kita berwudu itu, ante siq datengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem atinte, kemudian tenunas siq Allah Ta'ala, te terlindungi leq selapuq keburukan, ya. Jadi berwudu niki, apa ya, lekan laeq wudu niki. Bahkan Nabi Musa araq teparan aran rohib kan, deh. Amun Nabi Muhammad, pengikut Nabi Musa teparan aran rohib, ya. Rohib no amun takut sesuatu hal menimpa kepada keluarga, wudu juluq, ya. Laeq sahabat cerita wah betamu jok salah satu rohib kan. Tuk, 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 "Assalamualaikum," kan, deh. Sekat yang buka lawang rohib no. Masih dengan mantarik Islam kan, deh. Wane kono wan siq buka lawang, kemudian bebadaq ya. Maka sekat leq buka lawang. Oh, aku teajar isiq syariat Nabi Musa bahwa amun temele tejauhan lekan keburukan, apalagi tamu siq ndeq temele gen dateng leq jok balente, wudu juluq. Antehku keluargaku selapuq nuduq yang kebani buka lawang. Wah ku buka lawang, kemudian alhamdulillah kebaikan dateng. Deh. Jadi intinya, ante siq pinaq diriq jari dengan bersih, teniatan gara-gara Allah Ta'ala, sesuai dengan sunat yang diajarkan Rasulullah, ye ente tegen berwudu atau bersih diriq, baik lekan hadas kecil maupun hadas besar. Nah, niki secara umum deh, dah. Tentunya lebih khususnya dia, tentu belo gen tante salah ngaji deh. Niki mungkin yang bisa tiang sampaikan, kebetulan ada wah setengah pitu nih, wah setengah jam lebih tengaji, jadi mudah-mudahan ada manfaat dari yang tiang sampaikan, dah. Semoga ibadah kita pagi ini diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian dipertunjuk kita untuk bisa mengamalkan kebersihan, menjadi pribadi yang bersih, seperti firman Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Allah kangen jok dengan isiq girang taubat, girang minta ampun. "Wa yuhibbul mutatahhirin." Allah kangen kepada orang yang selalu menjadikan dirinya pribadi yang bersih, terutama bersih sesuai dengan yang disyaratkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki aja mungkin kita tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita lanjut ke sesi yang ketiga, yaitu tanya jawab. Silakan ibu-ibu yang mau bertanya, silahkan. Araq siq mele beketuan? Atau amaq-amaq niki hai mele beketuan, apa siq ndeqman jelas? Ya, kita tutup dengan doa ini, mudah-mudahan nanti siq kican bae jadi dengan siq tau ngamalang ilmu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana ighfir lana dzunubana la yaghfiru dzunuba illa anta ya Allah, wa li walidina wa liman lahu haqqun alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat, rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma rabbana alhimna ilman nafqahu bihi awamiraka wa nawahiyak, warzuqna fahman na'lamu bihi kaifa nunajika ya arhamar rahimin, warzuqna amalan salihan maqbulan wa rizqan wasi'an halalan katsiran thayyiban mubaraka. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilma wa alhiqna bis salihin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa du'aana wa hajatina wa nusukana jami'a. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.